الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. فيا عباد الله، قال علي، Ӏаьлас аьннад, رضي الله تعالى عنه: الدنيا, дуне, аьлар цо, دار صدق, бакъ ков да из, لمن صدقها, из бакъдаьчунна. ودار نجاة, кӀалхарвалара ков да из, لمن فهم عنها, из кхетадаьчунна. ودار غنى, вӀаьхий хилара ков да из, لمن تزود منها, цигара кхача ийцачунна. ومهبط وحي الله, Даьла вахьи доссаш моттиг я из. ومصلى ملائكته, Даьла малейкаша ламаз ду моттиг я из. ومسجد أنبيائه, Даьла пайхамарий маьждигаш хинна моттиг я из. قال الله تعالى, лакха волча Дала аьннад: يا دنيا, хӀай дуне, аьнна, аьлар Дала дуненга. ما أهونك, ма атта да-кх хьо, على الأبرار الذين, цу дикача наха тӀехьа, تزينت لهم, хьо шоашта хоза денна долча дикача наха тӀехьа ма атта да-кх хьо. إني قذفت في قلوبهم, цар дегаш чу тессад аз, بغضك, хьо ца дезар, والصبر عنك, хьох сабар дар цар дегаш чу кхессад аз. ما خلقت خلقا, халкъ кхелла дац аз, أهون علي منك, хьол сайна тӀехьа аттагӀа дола халкъ кхелла дац аз. إني قضيت عليك, хьона тӀехьа кхел яьй аз, يوم خلقتك, аз хьо кхоллача хана, أن لا تدومي لأحد, цхьаннена даим хургдац хьо, ولا يدوم لك أحد, цаӀ хьона даим хургвац, аьнна. مسكين ابن آدم, Адама тӀехьенах хьаваьннар миска ва-кх, رضي بالدنيا, дуненца раьза хинна, حلالها, цун хьанал дар, حساب, хьисап дергдолаш да, وحرامها, цу дунен чура хьарам дар, عقاب, Ӏазап лургдолаш да. إن أخذه من حلال, хьаналчура цо из хьаэце, حوسب عليه, цунна хьисап дергда. وإن أخذه من حرام, хьарамчура цо из хьаэце, عذب به, цунна Ӏазап лургда. من استغنى فيها, цу дунен чухь вӀаьхий хиннар, فتن, питамица зувргва из. ومن افتقر فيها, цу дунен чухь къе хиннар, حزن, гӀайгӀане хургва из. من أحبها, из дуне дукха дийза саг, أذلته, из эшавергва цо. ومن أبصر إليها, цу дуне деза а дезаш бӀарахьежа саг, أعمته, цун бӀаргаш доадергда цо. قال صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар-кх: يقول العبد, лаьз йоах: مالي, са рузкъ, مالي, са рузкъ, йоах цо. وإنما له, цунна-м, من ماله, цун рузкъах, ثلاث, кхоъ мара дац. ما أكل, цо диар да, فأفنى, пан хинна дӀа а даьнна. أو لبس, тӀадийхар да, فأبلى, тишденна. أو أعطى, цо наха дӀаденнар да, فاقتنى, цунах маьл цо шийна дӀа а билла. ما سوى ذلك, уж кхоъ мел доацар, فهو ذاهب, дӀагӀоргдолаш да из. وتاركه للناس, наха дутаргдолаш да цо из. قد نسينا, вай бицбаьб, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, كل واعظة, масса бола хьехам бицбаьб вай. وأمنا, тешаме хиннад вай, كل جائحة, масса болча балах. طوبى, даькъала хиннав-кх, لمن شغله عيبه, ший сакхатлоно, ший Ӏайбо ше машгӀал ваьр, عن عيوب الناس, наьха сакхатлонах, наьха Ӏайбах. طوبى, даькъала хиннав-кх, لمن طاب كسبه, ше хьабеш бола болх хьанал хиннар, وصلحت سيرته, ший чухье цӀена хиннар, وحسنت علانيته, ший гуче хоза хиннар, واستقامت طويته, ший оамал нийса хиннар. طوبى, даькъала хиннав-кх, لمن تواضع لله, Даьла духьа таӀа хиннар, хьаставеннар. وأنفق مالا, рузкъа дӀаденнар, ساغ, جمعه, цо гулдаь хинна дола, في غير معصية, Ӏаьса боацача наькъа тӀа. وجالس أهل الفقه والحكمة, Ӏаламнахаца Ӏохийшар, وخالط أهل الذل والمسكنة, миска нахаца гуллуш хиннар. ТӀуба даьла хиннав-кх لمن زكت نفسه, ший дегӀ цӀена хиннар, وحسنت خليقته, ший оамал хоза хиннар, وعزل الناس شره, ший во нахах юхатехар. ТӀуба даьла хиннав-кх لمن أنفق الفضل من ماله, ший рузкъанах совдар сагӀийна деннар, وأمسك الفضل من قوله, сов къамаьл соцадаьр, ووسعته سنته, ший суннат лорадер, аьлар пайхамара. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош дагадоагӀаш, уйла еш хила деза вай цунна. Пайхамара аьннад: قد أفلح, даькъала хиннав шоана, من أسلم, бусалба хинна, ورزق كفافا, кхоачам бела Дала шийна рузкъа денна, وقنعه الله بما آتاه, Дала деннача хӀаманца Дала шийна кхоачам баьр. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.